Gracias por ver este karaoke. Espero que lo hayan disfrutado con tus amigos y familiares. Denle like, suscríbase al canal. Nos vemos en el próximo video. Chao.